Oedd Lindsay wedi clywed am gwmni sydd yn gwneud gelato, sef hufen iâ Eidalaidd. So mi yna 3 blas yn dweud, oedden nhw wedi meddwl amdano fo. Y cynta oedd Jaffa cake. Yr ail blas oedd... Ceirios a'r amaretto biscuits. Biscuits. A wedyn y trydydd oedd yn mynd i fod yn hufen iâ mango hefo mafon. Ac ar ôl gwneud hynny, dath ni'n amser i gymysgu y llefrith. Oedd yn jobyn eitha pleserus. Rhyw gryndod yn mynd trwyddo fi ar 11. Yn whiskio fo, nes bod o'n tewhau. Just efo fyny. Okay, just dyna 2 minutes iddo fi dewi. Wel, oeddech chi'n gosod hwnnw wedyn yn y peiriant yma. Oedd yn troi yr hufen fewn I hufen iâ mewn mater o 10 munud. Agor y drws. Just gadael yr hufen iâ ddod lawr. Cofiwch gau y drws yn fydd yn bob man, oce? Cofio cau y drws. Lawr, cau drws! Lawr, cau drws! O, ddech chi di neud mor dda. A wedyn yn gosod yr blasau, boed yn siocled, neu'n geirios, neu'n mafon. Chdi yn y cefndir yn glafoerio efo llwy yn dy law yn barod I flasu. Rargo fawr. Be oedd o fatha parti i'r danodd. Ian, this Jamie. Iechyd da. Iechyd da, bob, iechyd da.